Bîngol de pê destekî beledîya turnuvayî basketbolî kuçe virazîya, sporbazona dor huneronê xo kuçeyon de muejnayî. Demonê peyînon de rocvete û verrocê rocvete de faalîyetê spor zî zêdîyay. Bîla futbol hinî qismonê bînon de zî faalîyet û turnuvayî virazîyenî. Inî faalîyeton ra yew zî Çolîg de pey destegê Beledîyeya Bîngwel virazîya. Faalîyet de sporbazî kî basketbol kay kenî, ina dor huneronê xwu kuçeyon de mojnay. Turnuvaya kî baxçeyê Walîtîya Bîngwel de tertîb bî, tede hîrê cîya qisimon de 30 taxim û 120 sporbaz mucadele da. En sportif aktif, en qijûn ma moral psîkolojîn zaf ken hol. Ay ra zaf hol vîyet. Semê Çolîga înşallah basketbol daha yen yo ca weş. Ay me kot kay kerd, ego destekîn pîyerin ningînî sağlık. Ez 20 serr a ene îşit hocalığı kena. Ene qij zaf weş kay kerd. Zaf iz yo potansiyel îta xeylek seyircî iz mê. Zaf weş yo turnuva. Şima teşekkür kena. Taxim û sporbazî kî mucadele pê muwafaqe qednay, xela dîya înon. Demê turnuva de eleqayê hemwelatîyon zî zaf bi. Hemwelatîyon baxçeyê Walîtî de mucadeleyê sporbazon temaşe kerd. Öyle bir şey var mı ya?